أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьгъа гьар макътавлар болсун, къардашлар. Бизге шулай сыйлы гюнлер, сыйлы ерлер, сыйлы заманлар бергенге, оьзюнде биз этген амалларыбызны артдырып болагъан, Аллагьу Таала этген гюнагьларыбызны кафарат этеген заманлар, ерлер бергенге Аллагьгъа гьар макътавлар болсун. Къардашлар, Аллагьу Таала сыйлагъан айлардан эди йылны ичинде дёрт де ай, ашгьурул гьурум деп саналагъан Ражаб, Мугьаррам, Зулкъаида, Зулгьижжа. Гьали экиси гетип, гьали геле тура бизге янгы йылдагъы, янгы йылны башы Мугьаррам ай, шу ашгьурул гьурумлардан бири-бирине тийип гелеген уьч де айдан ахырынчысы. Гьали болгъунчагъа нечик оьтгерген бусакъ да, ашгьурул гьурумланы, сыйлы ашгьурул гьурумланы яхшы амаллар этмей оьтгерген бусакъ да, шу ахырынчы ашгьурул гьурумлардан Мугьаррам ай, йылны башын яхшы амаллар булан оьтгермеге къаст этмеге тарыкъбыз. Неге тюгюл эсе де, булай сыйлы айлагъа янгыдан етишебизми, етишмейбизми, ону Аллагьу Таала, биргине бир Аллагьу Таала биле. Ражаб айгъа да бар гьали де бир гесек заман. Аллагьу Таала бу дёрт де айны гьакъындан сыйлап айтгъан Къуран аятында: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Йылны ичинде 12 айдан Аллагьу Таала сыйлагъан, кёклени, ерлени яратгъан замандан берли язылгъан ай деп айта, дёрт ай бардыр деген. Оьзлени аты ашгьурул гьурумлар. Гьар бир яман амалны этмеге, гишини хатирин къалдырмагъа, зулму этмеге гьарам айлар. ذلك الدين القيم, герти кюйде тюз болгъан диндир, ким шу дёрт де сыйлы болгъан айлагъа оьзюню къадрусун, гьакъын билип, гьакъыллы кюйде, тюз кюйде юрютеген адамлар. فلا تظلموا فيهن أنفسكم, шу хасокъда дёрт де айны ичинде сиз оьзлеригизни нафсларыгъызгъа зулму этмегиз деп айта, гюнагь ишлер этмеклик булан. Гюнагь ишлер этмеклик булан этмей къойса, этсе де бола зулму, дагъы да оьзюню нафсына зулму бола, яхшы амаллар этип бола туруп, яхшы амаллар да этмей къойса да. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге шу дёрт де айны оьзю Аллагьу Таала сюеген кюйде, лайыкълы кюйде, Аллагьу Таала рази болагъан кюйде оьтгермеге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Зулмуну башгъа айларда да хасокъда этмеге ярамай. Къачан да зулму гьарам затдыр. Аллагьу Таала оьзюню гьакъындан айтгъан гьадисул къудсиде: إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. Мен зулмуну, деп айта, кёклени, ерлени еси болгъан Аллагь бусам да, оьзюме де гьарам этгенмен, къуллагъа багъып бакъгъан якъдан, жанлагъа багъып бакъгъан якъдан зулму этмекни мен оьзюме де гьарам этгенмен, дей. Сиз оьзюгюз де бек сакъ туругъуз, дей, бир-биригизге зулму этмекден. Аллагьу Таала. Зулму этмек къачан да гьарам буса, амма бу дёрт де сыйлы болгъан айланы ичинде, Мугьаррам айда, Зулкъаида, Зулгьижжа, Ражаб айда хасокъда зулму этмек дагъы да биринде бек артадыр. Башгъа айларда зулму этгенге бир гюнагь бола буса, бу ашгьурул гьурумларда этген саялыгъа о артады дагъы да 10 керелеге, дагъы да артыкъгъа да. Шо кюйде яман амаллар артагъанда йимик, Аллагьу Таала бизге рагьму этип, этген яхшы амалларыбыз да артадыр шу сыйлы болгъан айда. Абу Гьурайратдан, радияллагьу ангьу, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: не йимик амаллары булан оьтгерсек яхшы сыйлы болгъан айны, йылыбызны башын не йимик амаллары булан башласакъ яхшы? Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта гьадисде: أفضل الصوم بعد رمضان شهر الله الذي يدعونه المحرم. Рамазан айдан сонг оьзюнде ораза тутмакъ сыйлы болгъан айдыр, макъталгъан айдыр, дей, Мугьаррам ай. Оьзюгер Мугьаррам деп айтагъан ай, дей, шо айда ораза тутмакъ Рамазан айдан сонг лап сыйлы айдыр, дей. Али радияллагьу ангьу айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламдан гьадисден: أتى النبي صلى الله عليه وسلم، أتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل فقال: يا رسول الله. Бир керен Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа бир гиши гелип айтгъан: يا رسول الله، أخبرني بشهر أصومه بعد رمضان. Магъа сен хабар берсенг, я Расулаллагь, шу Рамазан айдан сонг къайсы ай кёп ораза тутайым деген. О заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: إن كنت صائما شهرا بعد رمضان فصم المحرم. Рамазан айдан сонг сен ораза тутамсан, сен Мугьаррам ай ораза тут деген. فإنه شهر الله. Шу айдыр Аллагьу Тааланы айы. وفيه يوم تاب فيه على قوم ويتاب فيه على آخرين. Шу айда, деп айта, Аллагьу Таала кёплени тавбасын къабул этгендир дей, ва гьатта башгъаланыкин де Аллагьу Таала дагъы да къабул этедир деген. Шо Мугьаррам айны ичинде, хасокъда Ашура гюн деп айтып эсгериле бир-бир китапларда, Аллагьу Таала Аюп пайхаммарны балагьдан къутгъаргъан дей, Юнус пайхаммарны хурукъманы ичинден чыгъаргъан дей. Шо Мугьаррам айны ахырдагъы, башдагъы 10 да гюнню ичинде Муса пайхаммаргъа Аллагьу Таала Туру Сайна тавгъа чыкъ деп айтгъан заманда, 30 гюн битген Зулгьижжа айны 30 гюню булан, сонг Аллагьу Таала дагъы да 10 да гюнню къошуп Мугьаррам айдан камил этген 40 гюн этип. Шу Аллагьу Таала сёйлеген гюн деп айта Ашура гюн, Мугьаррам айны 10-нчу гюню. Ибну Аббас разияллагьу ангьу эсгере Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламдан: «من صام يوما من المحرم فله 30 يوما». Ким Мугьаррам айдан бир гюн ораза тутса, шону гьар тутгъан гюн оразасына 30 гюн ораза тутгъандай йимик савап болур деген. Нечик къыйын затдыр 30 гюн ораза тутмагъа. Амма Аллагьу Таала бизге буса бир гюн ораза тутгъан саялыгъа бере 30 гюнню савабын. Аллагьгъа гьар макътавлар болсун, я Аллагь. Хасокъда сюннет бола, къардашлар, шу Мугьаррам айда, нечик де узрусу бар буса да, бир къыйын буса ораза тутмагъа, хасокъда гьаракат этмеге тарыкъ тогъузунчу гюнде, 10-нчу гюнде ораза тутмагъа. Тогъузунчу гюнде, 10-нчу гюнде ораза тутмагъа. Гьатта ислам дин гелгинче алдында, жагьилият вакътиде де шу Ашура гюнню ораза тута болгъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны эсгериле, равагьул Бухари ва Муслимнан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам алдында тута болгъан бу оразаны Ашура гюн. Амма Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Мадинагъа гелген заманда, فرأى اليهود يصومونه ويقولون: هذا يوم عظيم أنجى الله سبحانه وتعالى فيه موسى وقومه. Мадинагъа гелген, гьижрат этген заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам къараса, гёре, жугьутлар 10-нчу гюн ораза, Ашура гюн, Мугьаррам айны 10-нчу гюнюнде. Ва о жугьутлар айта болгъан: «Бу уллу гюн, бу бек сыйлы гюн бизге. Аллагьу Таала шу Ашураны 10-нчу гюнюнде Муса пайхаммарны да ва ону къавумун да Фиръавндан къутгъаргъан вакътидир. Ва Аллагьу Таала أغرق فرعون وقومه, Муса пайхаммарны артындан чабагъан Фиръавнну да ва ону къавумун да батдыргъан гюн», — деп айта эди Ашура гюн. فصامه موسى شكرا فنحن نصومه. Муса пайхаммар да Аллагьу Таалагъа шюкюр этип, оьзюню Фиръавндан къутгъаргъан саялыгъа шюкюр этип, шу Ашура гюн ораза тутгъан эди, биз де ораза тутабыз деп айтып тапды дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам жугьутланы. О заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей: «فنحن أحق وأولى بموسى منكم فصامه وأمر بصيامه». О заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Сизден эсе Муса пайхаммар бизге бек ювукъ да ювукъ, биз бек тийишлибиз о гюнню ораза тутма», — деп айтып, 10-нчу гюн ораза тутду дей, ва о оьзюню асгьабаларына да тутугъуз деп айтып буюрду дей. Мундан маънасы, къардашлар, гёребиз, Аллагьу Таала балагьдан къутгъаргъан заманда Муса пайхаммар шюкюр этип ораза тутгъан. Шондан бизге алмагъа бир пайдалы зат бар. Аллагьу Таала бизин бир балагьдан къутгъаргъан заманда, Аллагьу Таала бизге бир яхшылыкъ берген заманда, Аллагьу Таала бизин бир аврувлардан сав этген заманда, борчлардан чыгъаргъан заманда, биз де тийишлибиз шолай шюкюр этип Аллагьу Таалагъа оразалар тутмагъа. Аллагьу Таала шюкюр этип садагъалар этмеге, Аллагьу Таала шюкюр этип гьар бир яхшылыкъ этмеге, къардашлар, бизге де ёл бар, биз де бек тийишлибиз. Муса пайхаммарлар да, бизин пайхаммар да, саллаллагьу алайгьи ва саллам, шолай затлагъа шюкюр этип гелгенден сонг. Ва гьатта эсгере башгъа гьадисинде Саламат ибн Аквадан радияллагьу ангьу, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Ашура гюн болгъан заманда дей, أمر رجلا من أسلم, Аслам деп айтагъанлардан бир адамгъа буюргъан: «أن أذن في الناس», инсанлагъа сен билдир деген. «من كان أكل فليصم», гьатта Ашура гюн арасында, асгьабаланы арасында, гьатта ашап къойгъанлар бар буса эртен деген, ашагъан буса да ораза тутсун деген къалгъан гюнюнде. «ومن لم يأكل فليصم», гьатта ашамагъан буса да ораза тутсун деген. «فإن اليوم عاشوراء», бугюн Ашура гюндюр деп Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам инсанлагъа билдир деп айтып буюргъан. Гёресиз, нечакъы, нечик сыйлы гюндюр Ашура гюн. Гьатта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам ашагъанлар бар буса да, ашагъанлар бар буса да, сюннет оразаны ашагъан сонг, саналмай, тюш болгъунча ашагъан буса, сюннет оразагъа негет этип болмай. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам шу гюнню сыйлылыгъына гьатта ашагъан буса да, шу Ашура гюнню гьюрмети учун, Ашура гюнню сыйлылыгъы саялыгъа ашагъан бусагъыз да ораза тут деп айтып, халкъгъа билдир деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Ашагъанлар да тутгъан оразаны, ашамагъанлар да тутгъан оразаны. Аби Къутатадан эсгере, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтды деп айтып: «صوم يوم عاشوراء يكفر العام الذي قبله». Ким Ашура гюн ораза тутса деген, шу алдындагъы йыл этген чакъы гюнагьларындан Аллагьу Таала шону кафарат этер деген. رواه مسلم. Гьатта Нугь пайхаммар да ва Нугь булангъы гемеде ким болгъан буса, Нугь пайхаммар, къачангъы пайхаммар да Нугь пайхаммар, гьатта Нугь пайхаммарны вакътисинде де шу Ашура гюн ораза тута болгъан дей. Нугь да тутгъан ораза деп айта гемеде, ва оьзюню булан бирче гемеде ким болгъан буса, шолар да тутгъандыр деп айта Ашура гюн ораза. Шо саялыгъа, къардашлар, шу Мугьаррам айда, гьакъасокъда шу Ашура гюн яхшылыкълар этмеге бек тийишли бола. Яхшылыкъланы этмеге башламагъа тарыкъ, башлап оьзюню агьлюлеринден, яшларындан, къардашларындан, къурдашларындан, хоншуларындан, яни шу кюйде тартиби булан этмеге тарыкъ яхшылыкъны. Биревлер бола, Аллагьу Таала оьзюгер берген буса арив эркинлик де, ризкъы да берген буса, шу нечакъы бола буса, бек къыса яхшылыкъны оьзюню агьлюлеринден, яшларындан, гьатта оьзюнден де къысагъанлар да бола. Аби Гьурайратдан радияллагьу ангьу айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтды дей: «من وسع على عياله وأهله يوم عاشوراء وسع الله عليه في سائر سنته». Ким оьзюню агьлюлерине де, оьзюню къардашларына да ким Ашура гюн эркинлик этсе деп айта, столну арив тюрлю-тюрлю ашлар салып эркинлик этсе, Аллагьу Таала шо адамгъа савлай йылына, йылны башын шу эркинлик булан ким башласа, савлай йылына Аллагьу Таала шо адамны эркинлик берер деген. Ким шо тарчыкълыкъ булан, къызгъанчлыкъ булан шо йылны башын башласа, Аллагьу Таала шо тарчыкълыкъда сакълама да сакълар. О Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам шу оьзлени агьлюлерин, къатынларын, яшларын къызгъанчлыкъда сакълайгъанланы гьакъындан айта, оьзлер тарчыкълыкъда сакълайгъанланы гьакъындан, бола туруп эркинлик этмегенлигини гьакъындан. «ليس منا من وسع الله عليه ثم قتر على عياله». Камил муъминден тюгюлдюр деген, камил бусурмандан тюгюлдюр деген, иманы камил адам тюгюлдюр алай адам, оьзюгер Аллагьу Таала эркинликни берген, амма шу эркинликни берген буса да, оьзюню агьлюсюне, оьзюню яшларына акъчаны къызгъанагъан адамны, шу адам иманы камил тюгюл адамдыр деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Нечик сёгюлген къызгъанч адам. Алимлер къачан да, салафус салихлер де, къайсы да, къачан да, къардашлар, гьар заманда эсгеребиз. Неге тюгюл эсе де эсгермек, «وإن الذكرى تنفع المؤمنين», эсгермек муъминлеге пайда бередир деген. Эсинден тайып къалмасын, хантав болмасын деп айтып. Алдынгъы салафус салихлер де, алимлер де хасокъда бек агьамият бере болгъан уьч де 10 гюнге. Уьч де 10 гюнге. Биринчиси, Рамазан айны артдагъы 10 да гюню. Шо замандан берли де артдагъы 10 да гюню Рамазан айны бек белсене болгъан, ибадатгъа, Къуран охумакъгъа, иътикафгъа, жамаат намазлагъа, гьар затгъа, яхшы амаллагъа бек белсене болгъан. О кюйде гьали гетген Зулгьижжа айыбызны башлапгъы 10 да гюнюнде де лап да сыйлы гюнлер деп саналгъан. Ва Мугьаррам айны башлапгъы 10 да гюнюнде де. Неге тюгюл эсе де, къардашлар, шу гюнлерде гьар бир этген яхшы амалларыбыз артагъан гюнлердир. О дагъы да кере эсгеремен, шу Мугьаррам айны 10 да гюню Муса пайхаммар Аллагьу Таала булан, Аллагьу Таалагъа микъатгъа Туру Сайна тавуна чыкъгъан заманда, 30 гюнге деп чыкъгъан заманда, сонг Аллагьу Таала дагъы да 10 гюнню къошуп, Мугьаррам айны 10 да гюнюн къошуп, тамам этгендир 40 гюн этип Муса пайхаммарны чыкъгъан гюнлерин. Шу 40-нчы гюн, Ашура гюн, Аллагьу Таала сёйлеген гюн де дюрдюр Муса пайхаммаргъа. Шо саялы, къардашлар, биз бизин янгы йылыбызны, Мугьаррам айыбызны башыбыздан башлап, янгы йылыбызны, бусурман йылыбызны башын башламагъа тарыкъ биз арив негет булан, тавба булан, гьар бир яхшы амалны этеген заманда, «إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى» деген Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Гьар бир этеген иши адамны, этеген амалы болажакъ оьзюню негетине гёре деген. Гьар адам не затгъа къаст этген буса, не затгъа негет этген буса, шо негетине гёре алажакъ савабын да деген. Намазгъа гиреген заманда намазгъа гирмекге ният этемисек, намаз жувунагъанда ният этемисек, садагъа этеген заманда ният этемисек, къурбан соягъан заманда ният этемисек, шо кюйде янгы йылыбызны башлайгъан заманда башламагъа тарыкъбыз. Тавба да этип, Аллагьдан гечмекни де тилеп, арив ният булан да башламагъа тарыкъбыз янгы йылыбызны. Гьалиден алдын гетген оьмюрюбюзню нечик оьтгерген бусакъ да, гьалиден сонг къаст этмеге тарыкъбыз Аллагьу Таалагъа тавба да этип, яхшы амалланы артдырмагъа. Бусурман къардашлагъа сююнчню юрегине гийирмеге, татывлукъну болдурмагъа къардашланы, къурдашланы арасындан. Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь.